Mau amanenedwa kuti kukhala ndi ulumali sinde kuti sungakwanise kuchita zinthu zosiyana-siyana zimene munthu amachita moyo. Ndipo mukhoza kudaonera kuti zotheka bwanji. Tabwera ndi nkhani pano pa V&V Media Solutions TV imene ndiyochitisa chidwi kwambiri ya msungwana wina Cynthia amene ndi waulumali amene alibe mikono koma amakwanisa kulemba, ndipo kuti tione zolemba zake simungakhulupirire nena kuti zolemba zimenezo amagwisa ntchito mapazi. Ndiye ife a V&V Media Solutions TV takutengerani mu boma la Dowa mosogozedwa ndi anzathu a Need Students Aid amene cholinga chawo ndi kuthandiza ophunzira osiyanasiyana msukulu zosiyanasiyana amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Andinsa ataona msungwana ameneyi anachiona chabwino nena kuti apite akacheze naye msungwana ameneyi aone mavuto ake osiyanasiyana amene amwina akumana nawo pamene akuphunzira sukulu, komanso ndikathandizo kochepa kamene angakwanise kunena kuti anthandize msungwana ameneyi. Komanso msungwana ameneyi ticheze naye timve kunena kuti moyo wake wa tsiku ndi tsiku umayenda bwanji, maphunziro ake amayenda bwanji, nanga akakhala ku sukulu nkhani yolemba amalemba motani. Ndangofotokoza nena kuti amagwisa ntchito mapazi. Mwina timuuza nena kuti alembe tione kunena kuti amachita motani. Ndete ndithu tikhala limodzi. Cynthia uli bwanji? Bwino kaya. Uli Sunday jana? 6. Sunday 6. Tili mnyengo ya holiday pompano anthu akhala kubwerera ku sukulu. Situ zamene tima sukulu zimasekedwa. Unakhonza mayeso? Ndakhoza. Unakhala namba jana? 16. Unaisesa twete? Ngasi bwana munali mu anthu angati kuti ukhale pa namba 16? 259. 259 ka namba 16. Anakhonza anthu ambiri? Anthu 20. Anthu 20. Unaisesa kwambiri ndiwanzereti? Ndiye timamva kunena kuti umalemba kugwisa ntchito mapazi. Mwina anthu akadaona kunena kuti mmene umalembera zimatani. Ndiye timafuna kunena kuti pakadali pano mwina anthu aone ukulemba. Walembatu chizungu. My name is Cynthia Moyo. I live at Masinja village. I learn at Chivala. Ndi Chivala, right? I learn at Chivala school. I want to be a nurse. Wow. Umafuna zakhala nurse? Chifukwa chani umafuna zakhala nurse? Umafuna zathandiza anthu odwala. Umafuna zathandiza anthu odwala. Ndaona tu walemba chizungu. Chizungu somalemba kwambiri ngoyankhula komwe. Zosangalatsa kwambiri. Poyambirira anthu ku sukulu ananzako mwina amakusala. Zimene zinakupangisa kunena kuti mwina ukhale ndi maganizo osiya sukulu kapena zinakupangisa kuti ulimbikirebe? Zinandipangitsa kuti nilimbikirebe. Sunaganiza kunena kuti mwina ngati anzanga ako ndisala mwina niyo ndiosiyana, mwina ndingosiya sukulu panjira ngati mene anthu ena amaganizira? Ndaona kuti nditasiye sidzandithandiza. Moti ufunitsisa kwambiri kuti uzakhale nesi? Umapanga zotani kunena kuti pambali polimbikira umayesa kumafusafusa anthu ena kaya aphunzitsi kuti ndichite zotani kuti ndizakwanise zimenezi? Nimafusa. Moti uzakhala ukonda kwambiri uzakhala nesi? Chamwe athokoza kwambiri. Mmene mundimene ndachezera ndi msungwana ameneyi Cynthia. Cynthia watifotokoza nena kuti pambali pa ulumali umene ali nawo, pambali pa mavuto amene amakumana nawo, koma akufunitsitsa ndithu kunena kuti azakhale nesi, ndipo akulimbikira kufusafusa kunena kuti ndipange bwanji kuti zimene zitheke. Ndiye tisayiwale nena kuti tabwera kuno ndi anzathu a bungwe la Need Students Aid amene amakhala kuthandizanso anthu osiyanasiyana. Iwo ayesesa ndithu mbali yawo apereka zinthu zosiyanasiyana. Ifenso tikhoza kuthandiza ndi bungwe limene la NESA kunthandiza msungwana amene nena kuti masomphenya ake akwaniritsidwe.